Bądźcie przy biesiadzie, panowie i możni. Słuchajcie pieśni o potędze, bądźcie dziś uważni. Słuchajcie o wielkiej prawdzie, co w wiekach jaśniała, gdy dłońmi silnych władców nasza ziemia wzrastała. Dwaj mężowie z rodu Piasta jednogłośne mieli imię, lecz pamięć o ich czynach dzisiaj różnie w sercach płynie. Jeden zbudował twardy dom, co sięgał do nieba i wiedział, jak wielkim państwem twardą ręką rządzić trzeba. Drugi zaś budował z gliny, choć mieczem walczył bez strachu i zostawił synom w spadku ogień zamiast dachu. Słuchajcie pieśni o władcach, co wielką grali grę, gdy prawda o ich losie w ciemnej nocy kryje się. Jeden z nich wziął czyste złoto i pełną koronę sławy. Przed drugim obcy cesarze z lękiem kończyli wyprawy. Dziś synowie na tym zjeździe wolne słowo głośno niosą, pytając o dawny majestat, co zniknął wraz z ranną rosą. Wybierajcie, rycerze, między blaskiem a cieniem wieków, gdy ta pieśń otwiera oczy i budzi pamięć w człowieku. Złotem błyszczała korona w gnieźnie na monarszej głowie, gdy król potężny bez strachu bronił swojej ziemi. Nie klękał przed cesarzem, nie prosił o obce względy, lecz jako wolny pan i władca sam pisał swoje urzędy. Gdy miecz podnosił na wschodzie, zadrżały Kijowa bramy. Wielkiego króla Bolesława do dziś w pamięci mamy. Praga płaciła mu trybut, ze Śląska nie dał ni grosza, a przez sojusz z papieżem jego siła była duża. Dawał swym wiernym komesom bogactwo i twierdz rzesze, mądrym słowem i ugodą uciszył północne granice. Nie musiał tam wojny czynić, ni palić bratniego domu, bo majestat jego był słońcem, co blask swój dawał każdemu. Ach, zginął lew nasz waleczny, wygnany przez wielką zazdrość. Cóż po nim dzisiaj zostało, gdy w kraju bratnia lśni nienawiść? On dom nasz wzniósł z twardego kamienia, nie z gliny kruchej, co dzisiaj pęka w mrokach świtu. Wspomnijcie króla szczodrego, panowie przy stołach w tym kole, gdy dzisiaj synowie księcia fundują nam krwawą niewolę. Spojrzyjcie teraz na bratanka, co po królu przyszedł na rządy. Jak zniszczył dawne przymierze, jak krwawe nastały sądy. Ruszył z mieczem na północ, na bogate Pomorza ziemię, by ogniem i twardą siłą ugiąć wolne sąsiedzkie plemię. A przecież tamtejsi rycerze te same mieli obyczaje i mowę i chętnie z naszymi panami łączyli swe rody w umowę.
Ale książę nie szukał ugody, wolał krew przelewać bez miary. Spalił sady i stare twierdze, przyniósł ludziom bolesne kary. A najgorszy grzech i zbrodnie na własnym bracie uczynił, gdy starszego ufnego Zbigniewa w ciemnicy na zawsze oślepił. Płakała cała Wielkopolska, gdy pan nasz od ran tych umierał, gdy bratobójca paranoją i gniewem swą własną duszę rozdzierał. Ach, gdzie podziała się duma, gdzie monarszy majestat zniknął, gdy potężny niegdyś władca przed ołtarzem z lęku zamilknął. Musiał boso czołgać się w prochu przed gnieźnieńskim biskupem, by zmyć z siebie klątwę straszną, stojąc nad brata trupem. Zamiast złotej korony króla książę nosił wór pokutny i popiół. Tak blask dawnego państwa w bratobójczej nocy utonął. Wielki król Bolesław Szodry brał Pomorze pod ramię jak brata. Przez mądre i święte małżeństwo pokój panował przez lata. Panowie z Gniezna i Poznania żyli z nimi w pokoju i ciszy, bo wspólny język i rody łączyły rycerzy, jak w kronice słyszysz. A bratanek przez 20 lat walczył, tracił rycerstwo i konie, by na koniec zostawić tylko zgliszcza i płacz na tamtej stronie. I cóż zyskał po tych wojnach, gdy przyszedł dzień sądu? W Merseburgu musiał klęknąć przed obcym cesarzem, szukać obrony u wroga. Złożył hołd lenny z Pomorza, niósł miecz przed niemieckim panem i stał się sługą cesarza ze swoim wielkim, dawnym planem. A Czechom, co ich dawniej król trzymał w strachu i trwodze, książę oddał trybut ze Śląska, ulegając na bolesnej drodze. To pyrusowe było zwycięstwo, to bolesna dla kraju strata, gdy za spokój na własnych ziemiach płacimy złotem przez lata. Szodry brał trybut od wrogów, lwem był na europejskiej scenie. Bratanek oddał suwerenność, zostawiając nam tylko wspomnienie. Pomyślcie o tym możni, gdy słońce nad Biesiadą już zachodzi, bo z błędów starego księcia dzisiejszy rozpad się rozchodzi. Spojrzyjcie na rok 1150 w tej wielkiej krainie, gdy przez testament księcia krew bratnia znowu w walce płynie. Stary książę podzielił naszą ziemię jak prywatne małe pole i skazał własnych synów na wieczną domową niewolę. Juniorzy w miastach dziś rządzą, starszy brat z kraju wygnany, a obcy cesarz za rzeki patrzy, jak nasz dom jest rozrywany. Wracajcie do dumy króla, co rządził twardo i mądrze przy stole. Niech każdy wielkopolski kołnierz pomyśli, jaką dziś wybierze rolę. Odrzućcie błędy bratanka,
niech serce dawny blask poczuje, bo tylko wielka potęga i wolność nas uratuje. Pieśń moja dobiega końca, prawda została głośno powiedziana, gdy milkną powoli gęśle i nadeszła godzina.